Ve yine dünyanın en büyük meslek eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz sabah iş yerine girdim ve tezgah açtım. Tezgahı ısındırmak için spindle'a devir verdim. Ve spindle'dan böyle garip sesler gelebiliyor. Böyle hışırtılar, böyle tıkır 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 sesler gelebiliyor. Bu seslerin sebeplerini ve bu seslerin neden geldiğini nasıl kontrol ederiz ve hangi cihazlarla ölçüm yapıyoruz, kontrol ediyoruz. Bugün Euroservo Ozan Bey ile bunu konuşacağız. Ozan Bey tekrar hoş geldiniz. Hoş bulduk, merhabalar. Nasılsınız görüşmeyeli? İyiyim, sizler nasılsınız? Çok şükür bizler de iyiyiz. Evet Ozan Bey. Şimdi bizi genellikle aradıkları zaman Spindle'dan bir ses geliyor. WhatsApp üzerinden bir video atarlar. Evet. Bazen makine gürültüsünden bunun ne olduğunu çok iyi anlayamayız. Böyle bir tıkırtı olabilir, hışırtı olabilir, bir ses gelir. Ya bu daha öncesinde gelmiyordu. Genellikle burada operatör tezgahın her şeyini çok iyi bildiği için artık onun sesinden, davranışından ya da o an hissettiği şeyden bundan bir problem olduğunu genellikle öyle anlıyorlar. Şimdi bu ekipmanı demonte etmeden genellikle çok fazla neyin problemli olduğunu anlayabilmek mümkün olmuyor. Fakat bize bazı ipuçları veren ölçümlerimiz var. Şimdi biliyorsunuz bunlara takım tutucu takıyoruz. Genellikle ben müşteriler bizi aradığı zaman ilk böyle bir ses geliyor dediklerinde nasıl yönlendirdiğimi anlatayım. İlk önce soruyorum, elinizde ekipmanlarınız var mı kontrol edebileceğiniz? Aslında ilk kontrol edebilecek şeylerden bir tanesi bir komparatörle, salgı komparatörüyle birlikte aslında bir salgı ölçülmesini tavsiye ederiz. Burada örnek vereceğim, şu şekilde görebileceğiniz bir manyetik ekipmanıyla birlikte bir komparatörü alıp burada çok takribi basit bir şekilde bunun örnek vereceğim bir takım tutucu üzerinden salgısına bakılması, koniğin içerisinden bir salgıya bakılması. Yani deriz ilk önce bunda bir salgı görüyor musun? Şimdi adım adım gidelim. Salgı görüyorsa adamın ne yapması lazım? Öncesinde bu yoksa, salgı oluşmuşsa mutlaka ya bir bindirme, ya rulmanların boşlaması, mutlaka mekanik bir problem vardır. Yani bu iş için ille de tezgahın bindirilmiş olması gerekmiyor. Ben mesleki tecrübeme dayanarak söylüyorum. Belki almış olduğunuz tutucu olması gereken toleranslar içerisinde işlenmemiştir, üretilmemiştir. Bu da bir ihtimal. Kalite kontrolünün gözden kaçmıştır ve o senin spindle'ına zarar vermiş olabilir. Bu da olabilir. Evet, bu da bir ihtimal. İlk önce buna baktıralım. Şimdi adım adım gidelim. Salgı kontrolünü yaptı. Salgı varsa zaten mekanik bir problem var demektir. Bunu ayrı tutuyorum. O zaman ya bakım ya servis ya değişim. Ama salgı yok. Ondan sonrasında eğer elinde bir malafa varsa, konikte salgı olmayabilir ama koniğin formu bozulmuş olabilir. Yani koniğin ağzı açılmış olabilir. Evet. Herhangi bir malafası varsa 300 milimlik, bu 300 milimlik malafa ile birlikte kontrol yapıp burada genellikle bizim limitimiz %2'dir maksimum. Üreticiler de bunu söyler. 300 milimetrede %2. 300 milimetrede 20 mikron. Yani bazı arkadaşlarda işletmelerin çoğunda hep yüzdelikli saat var. Yani eğer bindelikli bir tane de saat tutarlarsa bu tarz kontrollerde faydalı. Yani biz yüzdelikli saatle çok fazla spindle'da ölçüm yapmıyoruz. Hatta bazı firmalarda çok şaşırıyorum. İnanılmaz yatırım yapmışlar. Ama bir tane bindelikli saat yok ya. Yani bir tane bindelikli hassas saat alın. Yani bu sizi öldürmez. Dolayısıyla bunun alınmasının bu tarz ölçümlerde çok büyük faydası var. Malafa'da ölçüm yaptı. Yine değerlendirelim. Salgı örnek vereceğim %4, %5 limitimizin dışında. Yine bunda bir revizyon ve diğer konularda planlama yapabiliriz. Ama diyelim onda da salgı yok. O durumda eğer varsa bir servis firmasından ya da firma çok büyükse, bu genellikle çok büyük firmalarda belki oluyor. Vibrasyon ölçümü yaparak acaba rulmanlarda bir hasarlanma var mı yok mu bunun bir tayin edilmesi gerekebiliyor. Çok ilginç şeylerle karşılaştık. Rulmanları spindle içerisinden sökmeden hasar olup olmadığını ölçebiliyoruz. Bizim ölçüm aletlerimiz kablosuz ölçüyor. Yani tezgahı kapattığınızda İçeride ölçüm yapabiliyorsunuz. Böyle mıknatıslıdır. Yuvarlak yüzeylere de bunların montajı yapılabiliyor. Yani illa kapıyı kandırmanıza gerek yok. Bizdeki bu ekipmanlarla bu şekilde ölçüm yapılabiliyor. Abi uzay gemisine bir şey benziyor ya. Nasıl şimdi? Bunu koyuyorsunuz bunun üstüne. Evet, bunun üzerine koydunuz.
Örnek Tamam. vereceğim. Şu şekilde sabitlediniz. Bunun hareket etmemesi gerekiyor. Sonrasında tezgahı kapattınız. Biz genellikle devir veririz tezgahlarda. Tezgahı Örnek kapattık vereceğim. mı? Kapılarını kapattık. Ha, kapılarını kapattık. Evet, yani bu kablosuz olduğu için 5 metreye kadar bunu kablosuz kullanabiliyorsunuz. Sadece takım içi su verme aktif olmaz. Genellikle hani boşta bir çalıştırırız. Ben müşterilere hep şunu söylerim. Derim ki yüksek devre çıkabileceğiniz bir takımla şunun bir limitlerine çıkalım. 3.000, 6.000, 9.000, 12.000, 15.000, 18.000. Orada bizim baktığımız daha önceki videolarda da var. İki tip aslında konu var. Bir tanesi balansı ölçeriz. Devrin katlarıyla artan. Bir de asenkron vibrasyon değeri dediğimiz rulman hasarını görürüz. Örnek vereceğim. Bunlara da baktığımızda bu da bize bir fikir verebilir. Ama bunu genellikle servislerden ya da bizim gibi firmalardan da aynı şekilde şey yapabilirsiniz. En son bir çekme kuvveti ölçülebilir. Bazen mekanik... Bir dakika. Tabii. Burada bu şimdi spindle'ın içerisindeki rulmanlarda problem var mı Evet, yok mu? aslında doktorun kullandığı stetoskop gibi bunu hassas bir şekilde dinlediğinizi Yani düşünün. tezgaha diyorsunuz ki koydunuz kulaklığınıza öksür oğlum diyorsunuz öksürüyor. Öksürüyor, Evet. aynen öyle. Şimdi orada problem var. O zaman yine bir planlama yapmak lazım. Yani Evet. O zaman tezgahın siz durumuna göre diyorsunuz ki ya işte- revizyon, Evet. bazı durumlarda garantisi devam ediyorsa belki servisle görüşüp garanti kapsamında yapabilir. Burada şunu söylemek istiyorum, müşteriyi doğru bilgilendirmek lazım. Evet. Yani tamam biz bu işi yapıyoruz ama her zaman illa bize gelmek zorunda değil bu iş. Tezgahın garantisi var. Tabii Karşılığında yani oraya gidebiliriz. eğer örnek vereceğim, bunu bir sonraki belki videolarda yine yapabiliriz. Yetkili servis mi, özel servis mi? Burada müşterinin aslında menfaati doğrultusunda doğru bir şey yapması lazım. Bence bununla ilgili de bir video çekelim. Bu da güzel bir konu. Tamam. Yetkili servis mi, özel servis mi? Neden? Bununla ilgili bence Tamam. biraz konuşabiliriz. Onunla ilgili de ayrı bir video konusu olabilir. Rulmanları dinledik, öksürttük, spindle'ı öksür, baktı herhangi bir problem var ya da yok, buna göre bir yorum yaptık. En sonunda çekme kuvveti ölçebiliriz. Bunların dışında çok fazla tezgahlarda yapabileceğimiz açıkçası sökmeden çok fazla bir şey yok. Evet. Bazen bu ses neden kaynaklı olabilir? Mesela labirent havası vardır. Şu ön tarafta arkadaşlar, biz alışveriş merkezlerine belki kapıdan girdiğinizde böyle üstten sıcak hava üfler. Evet. Onu niye üfler diye düşünürseniz o pozitif basınç oluşturur. Sıcak havayı verdiğinizde dışarıdan soğuk havanın girmesini engeller Evet. bu. Dolayısıyla biz burada üreticiler ön tarafa hava vererek, bu genellikle 0,8 bar, 1 bardır. Burada sürekli bir pozitif basınç var. Evet. Üflüyor. Dolayısıyla bor yağının içeri girip rulmanlara gitmesini engelliyor. Evet. Belki bu labirent havası çalışmıyor Tıkanmış olabilir. olabilir, evet. Yani tıkanmış olabilir. Bu araya olmaması gereken bir şekilde tezgah durdu. Sabah bir geldiniz. Bu araya bir şeyler sıkıştı mesela. Atıyorum havanın gitmediğini gördünüz ya da Yani farklı bir şey var. tezgahınızı açtığınızda sabah ya da spindle çalışmazken durduğunuz zaman şu tezgahın alnından böyle Vermesi lazım. diye bir ses çıkar. O aslında karşı direnç. Tezgahın içerisinde yüksek devirle çalışmışsındır. Havada uçuşan o bor yağ molekülleri o İçeri girmesini gitmesin engeller. diye. Susuz çalışıyorsunuzdur high fitle. Metal üzerinden çıkan o tozların o kanala gitmemesi için karşı direnç oluşturan bir hava vardı. Dediğim gibi Kesinlikle. alışveriş merkezlerinde de kapının üstünde tam böyle girerken saçınızı savuran o rüzgarlar Evet. dışarıdan gelen soğuk havayı içeri sokmaması ve karşı direnç bir hava oluşturarak dışarı püskürtmesine yarayan bir aslında dizayn, tasarım. Aynı şey bunda da geçerli. Oradaki kanalların kontrol tıkalı edin. olmaması lazım. Tabii mutlaka kontrol edin. Ya bunu tabii nasıl kontrol edebilirler? Tezgahın yanına gidebilirler. Elle dokunsal olarak ya buraya bir Zaten şey geliyor, duyuyorsun gelmiyor sesini. mu? O sesi duyman Tabii, lazım. Bu önemli bir konu. Evet. Dolayısıyla bunlara bakabilirler. Bunlar bize bir fikir verebilir. Bir Dolayısıyla de burada çok pardon, çok böldüm Estağfurullah. sözünüzü. Yine geçen hatta kanalda paylaştım ama şurada takım yokken, şu konunun içerisinde takım, tutucu bağlı değilken tezgahın içerisinde hava tabancasıyla hava tutmayın abi. Çünkü fark etmiyorsun, oradan uçuşan bir talaş geliyor senin konunun içerisine yapışıyor. Fark etmiyorsun, bir de üzerine tutucu takıyorsun, tabii o geçmiş olsun. kesinlikle. Tamam mı? O yüzden o konuda biraz hassas olun. Genel yapılabilecek şeyler bunlar. Bunun ötesinde bir problem varsa zaten sökülmesi gerekiyor. Evet. Analiz öyle yapılacak. Zaten siz bilgilendiriyorsunuz müşteriyi. Tabii ki ama dışarıdan hani elindeki ekipmanla, aleti edevatla yapılabilecek ölçüde neler yapılacaksa o yapılıyor. Bu da bir çekme kuvveti ölçer. Farklı markaları da var. Bunun ön tarafına hangi konik tipi ise adaptörünü takıyorsunuz. Burada işte ürün SK3040
50, HSK, Bunu Kepto. pustatın arkasına takıyoruz arkadaşlar. Şöyle şu kısmı. Bu mesela tutucu olduğunu düşünelim. Şöyle abi, bu model farklı. Bunda aparatı takıyoruz. He. Yani HSK 63 mü ya da SK mı? Bu modelde bir tek farklı. Bunu alıyorsunuz, taktığınızda buradan koniğin içerisinden ölçüm yapıyorsunuz. Ben sadece bunun genelini görülmesi anladım. için şey yaptım. Tamam. Hani marka farklı markalarda var. Bununla da çekme kuvveti ölçülebilir. Bazen arka tarafta piston sürtüyordur. Evet. Farklı mekanik problemler çıkıyor. Çekme kuvveti testi aslında tutucunun Yayların ne kadar pustatı çeken aslında sistemi kontrol etmiş oluyorsun değil mi? Aynen öyle. Bazen yay kırılıyor içinde. Çalışıyor ama yani içerideki bir mekanik problemden dolayı sıkıntı oluyor. Dolayısıyla yani rulmanlarımız, salgılarımız, çekme kuvveti sistemlerimiz bunlarla şey yapıyoruz. Bazı durumlarda çok ilginç tabii şeyler de var. Komplike sistemler bunlar. Direct drive oluyor. Motorda sorun çıkıyor. Bazen kayışta oluyor. Kayış ya da kasnakta sorun var. Yani siz ilk önce yapabileceklerinizi en baştan başlayarak yapın. Ama bunlarla herhangi bir problem görmüyorsanız o zaman arkalarına giderek başka aksamlar neden kaynaklı olabilir? Bunlara bakmak gerekiyor. Bir soru soracağım. Tabii. Bir spindle'a baktığım zaman direct motor ya da kayış kasnak olup olmadığını en bariz şekilde nasıl anlarız? Mesela bu bir built-in motor. Built-in motor dediğimiz üzerinde motoru, Evet. işmili, çekme sistemi, her şeyin bir arada olduğu komplike bir sistem. Yani bunu kartuş gibi takabiliyorsunuz. Bir de kaplinli olanlar var. Bunlar direct drive oluyor. Yıldız kaplinler birbirine geçerek çalıştırıyor. Bunlarda kayıştaki gibi bir ısınma ya da güç kaybının olmasını önlemek için ve daha yüksek hızlara daha hızlı çıkabilmek için. Yani siz orada S3 2000 yaptınız ama bir de M4 yaptınız, başka bir şey yaptınız. Bu hızlı geçişlerde kayıp olmaması için burada direct drive kullanılıyor. Direct Tayvan drive- tezgahlarının son dönemde satılanların büyük bir çoğunluğu 12.000 devir direct drive'lı olmuş oluyor. Yani yüksek devirli tezgahlar genellikle direct driver mıdır? Tabii. Daha Kayış- hızlı takım Kayış değiştiren. kasnak olduğu zaman düşük devir, yüksek tork mu oluyor? Yani şöyle artık kayışlı çok fazla satılmıyor. Yani şimdi endüstri de artık direct drive'a geçti. Çünkü baktılar ki direct drive daha çok satılıyor. Evet. Aslında arada çok büyük bir maliyet farkı da yok. Adam diyor ki yani artık kimse kayışlı tezgah sıfır almak istemiyor. Evet. Adam artık direct drive drive. almak istiyor. Bu daha pahalı bir teknoloji. Dolayısıyla şu an direct drive'la fiyat performans bir tezgah alabiliyorsunuz 12.000 devir. Veya daha sofistike 5 eksen ya da farklı ağır talaş kaldıracaksınız yatay işlemse o zaman yatay işlemlerde de mutlaka böyle built-in spindle oluyor. Evet. Bunlarda kayıp daha az çünkü direkt motor mile tahrik verdiği için arada herhangi bir aktarma organı yok. Evet, Çok daha hızlı şey yapıyorsunuz. Yani aktarma organı sayısı arttıkça, kayıplar arttıkça spindle'daki performans da düşüyor. Bende bir tane vardı. Toyota Yatay İşlem Merkezi. FH630 SX. Direct driver ve çift şanzımanlı bir spindle'dı. İnanılmaz güçlü ve inanılmaz seri bir makineydi. Hani onu şimdiye kadar kullandığım meslek hayatımdaki en güzel, en verimli çalışan tezgahtı. Ama onun da o kadar verimli çalışmasına %90 etki eden şey spindle ve kızak yapılarıydı. Onun spindle'ı 28 kW'tı şeydi. Nasıl söyleyeyim size? 3 milim, 5 milim falan paso veriyorsun. Tezgahın load zorlanma kısmı var ya. %40'ı geçmiyordu. Ama çok önemli bir şey, arabanız çok iyi olabilir de şoförlüğünüz iyi değilse He, evet. o zaman sıkıntı var. Yani o şoförlüğü de iyi öğrenmek için Mustafa Hoca'nın kanalında Evet. zaten çok fazla bilgi var. Önemli olan aslında hem iyi bir şoför olmak Evet. ama aynı zamanda kullandığınız arabanın, ekipmanın, tezgahında aynı şekilde iyi olması. O Yani ikisi birleşirse daha da iyi o zaman anlaşılması gerçekten çok iyi bir şey Daha oluyor. iyi anlaşılması için bazı izleyicilerimiz anlayamayabiliyor vermiş olduğu örneği. Biraz daha böyle herkesin anlayabileceği dilde söyleyeyim. İyi bir futbolcu olabilirsiniz, çok iyi futbolcusunuzdur. Ama size verilen top yuvarlak değil, elipstir. Şey gibi işte, Amerikan futbolundaki oynanan toplar var yani böyle. Sen normal futbolcusun ama sana öyle bir top veriliyor. Diyorlar ki işte kavisli bir ortaç.
Neresine vuracaksın, nasıl Yani neresine vuracaksın ve nasıl falso vereceksin gibi düşünebilirsin. Bazıları çünkü anlayamıyor. Yazıyorlar yorum kısmına. Hocam orada ne demek istedin? Burada ne demek istedin? O neyi kastetti? O yüzden biraz açıklayayım dedim. Kesinlikle. O zaman ben teşekkür ederim. Çok sağ Bununla olun. ilgili verdiğiniz Çok bilgiler teşekkür için. ederiz. Herkesin faydalanabileceği ve meslek hayatından not alabileceği küçük anekdotlar halinde ve gerçekten burada aslında bir yaşanmışlığın içerisinde edindiğimiz tecrübeyi size şu an ayırıp izlediğiniz bu video karşısında kısaca izleyip not alabiliyorsunuz. Tabii yani Biz bu aynı tecrübeleri- hataları yapılmasın ve onlar da daha bir adım önde başlasınlar. Bu verilen bilgilerin elde edilmesi için ciddi bir mesleki geçmiş gerekiyor. Ve orada yapılan birçok hatalar ve bu hataları nasıl çözümledikleri. Siz şu anda bunu hani biz böyle anlatıyoruz ama bunlar gerçekten ciddi bir tecrübeyle kazanılmış bilgiler. Ne diyoruz biz? Tecrübe en pahalı eğitimdir. Kesinlikle. O yüzden siz de yapmayın böyle hatalar ve nerelere nasıl bakmanız gerektiğiyle ilgili bu videodaki bilgileri not alın. Ve Spindle ile ilgili dediğiniz gibi bir önceki videomuzda da bahsettik. Spindle ile ilgili anormal bir ses duyuyorsanız hiç müdahale etmeyin. Fabrikanızdaki mekanikçinin eğer Spindle hakkında bir geçmişi yoksa müdahale ettirmeyin. İlgili kişiyi çağırın abi. Hani biz Eurosurvey ile video çekiyoruz diye ille de Eurosurvey tabii falan ki. değil. Bu Sadece doğru müdahale edin diye söylüyoruz. Çünkü Spindle dediğim gibi tezgahın kalbi. Herkesin bakabileceği bir mekanik sistem değil. Bunu anlatmak istiyoruz. Teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağ ol. Bir sonraki videomuzun konusu ne? Yetkili servis mi, özel servis mi? Peki. O zaman Ozan Bey tekrar teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. Katıldığınız ve bilgilerinizi paylaştığınız için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Kanala abone olun demiyorum. Biliyorum ki abone oluyorsunuz. Saygılar. Görüşürüz.